Jadi ditemukannya tadi sekitar pukul 4 sore, Kak, ya? Iya, jam 4 sore. Nah, ini ya, menurut dari kesaksian kakak siapa, Kak, nama, Kak? Febri. Febri. Ini ukurannya 70 senti ya, teman-teman. Masih anakan. Itu kalau misalkan di sungai itu terbilang sungai ini dak, Kak? Sungai surut dak, Kak, itu, Kak, kita nemu tadi? Apa sungai cak dam, pasang surut, ya? Iya. Iya. Oh, jadi kejingokan nian. Iya. Yang maksudnya kalau cak buayo ni kejingokan nian, apa ikan nimbul, Kak, ya? Iya, nih. Nah, sungai-sungai kecil lah, cak dam-dam kecil, Kak, ya, dia. Iya, dia tu kan banyu men pasang. Oh, kalau pasang naik dia. Naik. Turun banyu. Sampai Musi juga. Tembusan Musi. Tembusan Musi. Bung Peri tu. Oh. Pelabuhan itu. Pelabuhan tadi sekitar jam 4 sore dan sudah diamankan di rumah itu nih, kan? Iya. Rumah, siapa, Kak, tadi, Kak, nama, Kak? Febri. Febri, rumah Kak Febri. Oh, tadi sudah ada laporan Pak RT juga, kan? Iya. Nah, ini nah, sudah diamankan juga dari Pak Febri itu. Dewekan berarti kita nangkep nih, Kak? Ya, memang angkatnya dewekan ya, lalu itu ada kawan, saling ngoper kawan. Nah. Jadi boleh ini, Kak, ceritoke lagi kronologi kita nangkepnya, Kak, pas nak ngapo, apa nak nambak ikan, apa cak mano? Pas lagi ngerambak awalnya ikan. Nak nambak ikan, eh, pakai jaring, Kak, eh? Iya, masuk kantong kirain ikan, men diangkat anak buaya. Oh. Buaya. Ya, diangkat anak buaya, eh. Oh, itu nah tadi teman-teman dari Kak Febri tadi nemu ke. Pas berapo wong kita mancing tadi pas nyingok, Kak? Dewekan apa cak mano? Wong yang ngangkat dewekan, wong tujuh. Wong tujuh, eh. Nyingok wong buaya, Kak, eh, ditambak, wah. Nah, ini teman-teman. Jadi sempat tadi nambak ikan ya, tetapi tertangkap malah buaya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.